Ҫут тӗнчере коронавирус алхаснӑ май чылайӑшӗ дистанци мелӗпе ӗҫлет. Студентсем те интернет уҫлӑхӗпе усӑ курса пӗлӳ пухаҫҫӗ. Шкул ачисем хальлӗхе каникулта пулин те, вӗсен те килтенех тӗрлӗ ӗҫе хутшӑнма, аталанма пултараҫҫӗ. Шупашкарти ача-пӑча пултарулӑх керменӗнче ҫакӑн валли пӗтӗм майсем пур. Шупашкарти ача-пӑча пултарулӑх керменӗнче ахаль чухне ача-пӑча сасси янраса тӑнӑ пулсассӑн, карантин тапхӑрӗнче вӗрентекенсем дистанци мелӗпе ӗҫлеҫҫӗ. Шкул ачисен вара пӗр-пӗринпе куҫа-куҫӑн тӗл пулма май килмесен те, вӗсем тӗрлӗ ӑмӑртусене хастар хутшӑнаҫҫӗ. Ача-пӑча пултарулӑхӗн керменӗнче вӗренӳ йӗркине улшӑнусем кӗртнӗ. Вирусран сыхланас тӗллевпе керменӗн пӳлӗмсенче ачасемпе занятисем ирттерме пӑрахнӑ. Ҫавӑн пекех ҫынсем йышлӑ пуҫтарӑнакан мероприятисене те ирттерместпӗр. Вӗренӳ тытӑмне улшӑнусем кӗртнӗ пулин те конкурс йӗрки вара улшӑнмасть. Жюри пайташӗсем канашлаҫҫӗ, яланхи пекех чи маттуррисене палӑртаҫҫӗ. Хушма пӗлӳ паракан занятисене дистанциллӗ майпа ирттерме пуҫланӑ. Онлайн-занятисене Skype платформипе усӑ курса видеоконференц-связь формипе йӗркеленӗ. Ача-пӑча пултарулӑхӗн керменӗ ачасем валли заочно формӑпа тӗрлӗ конкурссемпе мероприятисем те ирттерет. Тӗслӗхрен, паян «Семейный альбом» конкурсра хутшӑнакансен ӗҫӗсене хаклама вӑхӑт ҫитрӗ. Ҫак кунсенчех «Юмах тӗнчи» видеоролик конкурсӑн заявка памалли этап вӗҫленет. Чи кӗҫӗннисене те пултарулӑхне аталантарма видеокурав пулӑшать. Вӗрентекен тӗрлӗ кӳлепе ӑсталама кирлӗ материал суйлама, унтан вара ӗҫе пурнӑҫлама пулӑшать. Акӑ паян та ҫемҫе пластилинпа усӑ курса темӗн тӗрлӗ тӗлӗнтермӗш турӗҫ пӗчӗк ӑстасем.